G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e te chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ chaw yaˇ hk'e maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ k'ai yaꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yuˬ ponˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, nawˬ te laˇ taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ keunˍ ve hk'e, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'ai gaˇ jaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˇ hpaw laˇ ve pa taw leh yawˇ k'ai maˇ gaˬ ve pa taw, k'ai maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, liꞈ chi beuꞈ leh Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ ve pa taw, liꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ka naˉ uiˍ ve 1 haꞈ nyi laˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, ka naˉ uiˍ ve 1 peuˬ la hpawˇ gaˬ la ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˍ tuˬ awˬ pon laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ yaꞈ taw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'e leh yawˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ maˇ yaꞈ taw tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ kanˇ paˆ hpehꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ maˇ na ve htaꞈ caˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e pa taw, co hpawˇ ha hpawˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo suh k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo suh ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ la tcuh g'a ve chaw, kanˇ paˆ k'oˆ ve chi awˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ pa haˉ chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh chaw yaˇ g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve chaw aꞈ nyi nyi, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ a ve k'oˆ ve chaw, kawˆ tuˬ cawˬ ve, chehˇ maˇ pyawˬ ve, chehˇ haˍ ve, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ, venˇbaˆ chaw chaw yaˇ ve pa haˉ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw yaˇ awˬ pon luˬ tuˬ sheˆ tuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve pa haˉ chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ chaw yaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve pa taw, venˇbaˆ te ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ heˆ k'oˆ piˇ a ve, awˬ hk'a dehꞈ te caˍ ve, liꞈ heˆ k'ai tuˬ hpu hk'a dehꞈ piˇ ve, loꞈ hk'eun hk'a dehꞈ vuiˬ piˇ ve, kanˇ ciˇ cawˇ law k'o kanˇ hk'a dehꞈ ciˇ piˇ ve, leh yawˇ hui heuˆ gaˇ te gaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ loˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'a dehꞈ piˇ leh ga piˇ chehˇ ve, te piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw hk'awꞈ za laˇ leh, liꞈ heˆ yehˬ ve liꞈ k'awꞈ gaˬ la ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi liꞈ na tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Ha lehˬ jaˇ le. A loˬ, chi hk'e tiˉ law k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'o hk'e leh, liꞈ heˆ hpfuhˇ peuˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ma. Peuˬ awˬ pa awˬ e geh awˬ g'aˇ ga la ve ce, awˬ pa awˬ e geh kanˉ te la ve ce, yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ chi hk'e k'ai-o laˇ. Maˇ heˆ le. Nyi ma maˇ sha, nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve, beuꞈ ve k'oˆ ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh, dawˆ ve teˇ hk'ehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi beuꞈ chi beuꞈ ve กฎหมาย tawˆ la leh, yaˇ dawˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, oˇ htaˇ teˇ co law k'o shoˆ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a g'a, peuˬ aˉ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ g'a g'a k'ai tuˬ le, awˬ pa awˬ e loˍ vaˇ laˇ ve. Liꞈ hiˉ tcuh kaꞈ liꞈ maˇ henˇ ve law k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te loˍ vaˇ ve le. Nyi ma zuhˆ ve k'oˆ yehˬ, liꞈ hiˉ tcuh kaꞈ liꞈ maˇ henˇ ve pa taw leh, chi ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ a htaˇ, awˬ k'aw ji awˬ cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ daꞈ shiˍ puiˉ pehˍ daꞈ shiˍ daꞈ pehˍ daꞈ g'a ve Iˉsaˍreˍlaˆ taˇ caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh caˇ kuiˬ shiˍ ve law k'oˆ ma. Lehˬ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na pa taw caˇ kuiˬ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ a laˇ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ ve co ha suh ve yoˬ. Leh chaw yaˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Lawˬ k'a tawˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, lawˬ k'a maˇ heˆ heˆ kaꞈ kaꞈ, aˬ hpaꞈ kaꞈ hpaˇ k'aw tawˍ leh ngaˇ mehˉ nyi g'aˇ keu leh hk'a peu-eˬ teˇ lawˬ k'aˉ mehˍ lawˬ lawˬ te yuˬ caˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˇ awˬ pon lo k'awꞈ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve k'o, lawˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ k'o suh la ve kiˉ leh lawˬ k'a maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ chehˇ ve kaꞈ, oˇ ve hpaˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ g'aˆ keu leh k'awꞈ yuˬ piˇ ve pa taw leh, ngaˇ kaꞈ hkui ve g'a hkanˍ ve k'o g'a suh ve leh yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve. Hk'e k'o nawˬ yaꞈ k'aw ca te toˇ ve nawˬ heh te maˇ te kaꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ heh hk'aw gaˬ maˇ gaˬ hk'e yoˬ. Yaꞈ k'aw ca te toˇ ve nawˬ aˉ htaw ka leh awˬ peuˬ taˇ hk'aw loꞈ e nyi, chaw keu k'ai ve k'oˆ ve nawˬ loˍ maˇ loˍ ve maˇ shiˍ, chaw kuiˉ taw kuiˉ k'ai ve, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve co ha maˇ cawˬ ve ceh, nawˬ chaw keu piˇ k'o naˬ ve yawˇ kaꞈ le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve kawˆ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh hkui ve g'a hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chaw yawˇ nyi ma zuhˆ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ gu g'aꞈ kehˇ laˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve k'o le, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw g'a suh g'a naˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e le ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ chi Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw la chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve, suh ve, moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ponˬ g'a ve awˬ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ la chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chaw yawˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ maˇ hpehꞈ a paˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, Caˍ Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ taw tuˬ maˇ hpehꞈ le, yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ ve pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ lawn ca k'oˆ piˇ ve law k'o, hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh mvuhˇ niˇ muiˬ suh, mvuhˇ niˇ muiˬ suh ve law k'oˆ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve yaꞈ taw ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ maˇ puiˉ k'oˆ maˇ haˆ yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ chi chaw tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi lehˬ kanˇ paˆ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ kaꞈ yonˍ ve pa taw leh ponˬ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ kaꞈ yonˍ ve pa taw leh ponˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yonˍ ve pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw kaꞈ, venˇbaˆ ponˬ g'a tuˬ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yawˬ ehˉ yuˬ leh tuˉ taˇ. Oˇ hk'e te law k'o, nawˬ hui ve venˇbaˆ awˬ ta yawˬ ehˉ hkanˍ suh laˇ ve pa taw leh, nawˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'o, chi pa taw leh yonˍ ve chaw yawˬ ehˉ yuˬ leh tuˉ taˇ law k'o hk'e leh, yonˍ ve pa taw leh yawˇ venˇbaˆ ponˬ ve k'o, yaꞈ nyi co-e kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve luˬ ve pa taw leh ponˬ ve g'a gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve, yonˍ ve oˇ ve teˇ maˬ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yonˍ k'o, awˬ leh meuˇ kaꞈ yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chehˇ ve Caˍ Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 19 te leh, awˬ leh hk'a gaˬ 32 hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai ve ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ na g'a chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ yaꞈ chehˇ ve, chi pa taw leh, iˉ vaˬ ca dawˆ loꞈ e k'oˆ chehˇ ve, ca deˇ loꞈ e k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma maˇ sha ve, chi ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi iˉ shiˍ caˇ leh dawˇ ve k'oˆ ma. Awˬ tehˬ tehˬ k'o venˇbaˆ k'oˆ ve iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ maˇ heˆ a. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ te ve oˇ ve chi venˇbaˆ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw nyi chehˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ iˉ vaˆ hk'e le iˉ shiˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ yaꞈ shu mui hk'awˇ mui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ Liꞈ hpu g'aw k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu Saˍmaˍfehˇ liꞈ g'aw chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ keunˍ taˍ uiˍ cawˇ kaꞈ maˇ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve, chi ve chi awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca chiˇ baˬ maˇ g'a, ca k'oˆ ca tawˍ maˇ g'a ve chi awˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ maˇ heˆ ve ศาสนาพุทธ awˬ hk'aw lo g'a hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ htaˇ k'o yawˇ hui tawˇ ca yaw leh bon naꞈ htaˇ kaꞈ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve puiˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve k'o ma. Yawˇ hui maˇ shiˍ kaꞈ le, สากลโลก awˬ hk'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh a, bon yaˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha yuˬ hpanˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve chi nyi ma awˬ tawˍ naˉ chaweh awˬ hk'aw lo jawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o ma. Chi pa taw leh ca k'oˆ maˇ g'a ve, maˇ cawˬ ca k'oˆ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi hk'e hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ a yiˇ maˇ te. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ tuˬ ve a yiˇ maˇ te. G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve a yiˇ maˇ te. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le ceh yawˇ hui nyi chehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui suhˉ k'awꞈ jeˬ chehˇ ve. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ maˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ a ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh tehꞈ, chaw yaˇ chi awˬ chi hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hui, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo htaiˇ hkawˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, เอาความจริง บีบคั้นความจริง k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ kaꞈ, a yiˇ maˇ te. Ngaˬ te gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ ha lehˬ ve aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve chi ง่ายๆ tawˇ pa haˉ te law k'o naˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ tehˬ ve k'oˆ law k'o, ง่ายๆ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'aˬ hk'e le, shuˉ taˇ dawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shuˉ dawˬ paˍ hk'aˬ hk'e le, a lo shuˉ dawˬ ve ngaˬ nyi hk'aˇ suh, ngaˬ ha lehˬ ngaˬ dawˬ gaˇ ve chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te k'oˆ ve chi hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, taˇ pehꞈ taˇ tzuhˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ ve, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve, pyawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ lawꞈ, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ heuˆ gaˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te a law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyiˉ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ suhˉ jeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te law k'o, k'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha nawˬ taˇ te k'oˆ ve chi maˇ cawˬ, nawˬ taˇ te k'oˆ ve chi maˇ daꞈ. Chi hk'e te ve ngaˬ hui pyawˬ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve miˬguiˬ chaw yaˇ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hui, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ geh lo gaˬ la ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ geh lo gaˬ la ve hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ ka naˉ ehˉ 24 maˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ kuiˬ taˍ uiˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ. Mawˬ a kaꞈ yawˇ hui a yiˇ maˇ te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ ka naˉ ehˉ 24 maˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ baˬ ve, G'uiˬsha hpehˇ piˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le te tcuh ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ G'uiˬsha hpehˇ piˇ ve, G'uiˬsha hpehˇ baˬ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha a yiˇ maˇ te-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ a nyi a nyi kaꞈ G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ shiˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui a yiˇ maˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha shiˍ ve chaw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e te ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpehˇ baˬ piˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te tcuh ve. Ka naˉ ehˉ 26 maˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ hpehˇ piˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le te tcuh ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ka naˉ ehˉ 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw, รายละเอียด hk'a dehꞈ tcuhˉ ehˍ hpehˇ piˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ geh chehˇ ve chaw, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ meh leh, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve k'o, yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ geh chehˇ ve a, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ meh ve pa taw leh a, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve k'o, leh chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te ve tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpehˇ pawˍ e piˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te tcuh ve k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh yawˇ hui te chehˇ ve venˇbaˆ chaꞈ chiˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ Caˍ Pawˇluꞈ chaw awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chaw hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ law, 23 ceuˬ hk'a geh Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh yawˇ hui te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi htaꞈ te ve chi awˬ hk'e leh, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ chehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ awˬ hk'aw lo, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha venˇ haꞈ tuˉ baˬ ve chaw chi hk'e le ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ pa taw leh, G'uiˬsha Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ tuˉ baˬ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh, Caˍpawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ chehˇ taˍ ve Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le cawˬ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha haꞈ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve hk'e le ve oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve. Bon yehˬ k'oˆ leh chi nawˬ hui hk'e le mehˆ mehˍ le. วิหาร yawˇ hui ve k'o yawˇ hui วิหาร oˇ hk'e le ve bon yehˬ oˇ hk'e le ve, bon yehˬ oˇ hk'e le ve hk'aw hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, i oˬ kaꞈ yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ 200 g'aˇ hk'e oˇ kaˬ lo chehˇ ve. Oˇ kaˬ lo chehˇ leh a ma te ve le k'oˆ k'o, bon yehˬ oˇ ve hk'aw awˬ ceˬ te chehˇ ve. Bon yehˬ oˇ ve hk'aw awˬ ceˬ te chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, bon ca lawˬ la, bon ca ca la ve htaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ piˇ ve. Oˇ hk'e te law k'o, yawˇ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha, yawˇ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ma oˇ ve chi awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ mawˬ a law k'o, ha lehˬ leh nyi ma sha leh awˬ bon naꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve hk'e le te leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le te ve lehˬ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, chi hk'e le te ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chaw yaˇ G'uiˬsha a yiˇ maˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha aꞈ kehˉ chaw yaˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e le shawˍ ve cawˬ ma. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ, awˬ htaiꞈ mvuh jaˇ ve lehˬ chaw yaˇ yoˬ tehꞈ chi hk'e shawˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ loˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ponˬ ve law k'o, awˬ leuˉ maˇ cawˬ tehꞈ te nyi mawˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ hui lehˬ chaw k'aˍ chaw beuˬ k'oˆ ve, laˇ awˬ hkawˇ le tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw laˇ k'o hk'e le, hehnˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, chaw k'aˍ chaw beuˬ hpehꞈ chehˇ ve yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma te Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai cawˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi maˇ k'ai leh, yawˇ te gaˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve, yawˇ hui ha lehˬ ve, yawˇ hui pehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo caˉ leh kaˉ naˉ 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ chu cawˬ ve kaꞈ, suh puiˉ luˬ puiˉ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ hoꞈ ha ceh k'awꞈ yuˬ leh pa leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ ceh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. To nuˇ to shaˆ awˬ ha ceh te teh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha pui maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpehˇ baˬ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e tawˆ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ nyi awˬ haˉ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ law k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ chi ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ ha lehˬ ve, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ te g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ ve g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ leh suh ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 19 te leh 32 hk'a gaˬ hk'aw Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha htaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui shawˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha htaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ shawˍ aꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ nyiˉ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ law k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha hpehˇ baˬ piˇ leh, hpehˇ peuˬ piˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ meh chi ngaˬ hui hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve htaꞈ maˇ daꞈ ve kanˉ G'uiˬsha taˇ te k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na leh maˇ te ve law k'o, maˇ daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh G'uiˬsha taˇ te k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha leh, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh chiˇ baˬ chehˇ ve chaw yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Iˉvaˆ iˉ shiˍ caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ iˉ shiˍ caˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Iˉvaˆ G'uiˬsha iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ ve k'oˆ piˇ a ve htaꞈ maˇ na leh caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha taˇ te k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na leh te ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ Iˉvaˆ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Venˇbaˆ te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e te ve law k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a tuˬ le? Suh ve teˇ ceuˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, te k'ai te laˬ law k'o, chaw yaˇ chaw G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve k'o, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ a kaꞈ te ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw taˇ te k'oˆ ve chaw, pehˬ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ taˇ te k'oˆ ve law k'o ma tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ te ve. Maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo, Facebook hpaw kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ k'awꞈ tawˆ la ve chaw, lo eˍ aꞈ kehˉ kaꞈ a naˍ jaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve law mehˍ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ keu a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te laˇ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te law k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve maˇ, G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te laˬ chehˇ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve a shaꞈ te laˬ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh moˍ naˆ hoꞈ hk'aw ponˬ ve hk'e ceh, aˬ miˍ aꞈ ponˬ ve hk'e ceh maˇ hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi maw maw sho a ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawˍ hk'a dehꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi a htoꞈ ma le k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve chi awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve chi awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ ngaˬ hui nyi ma sha ve ngaˬ hui ha lehˬ ve htaꞈ te gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ chi maw maw Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ uiˍ leh, G'uiˬsha yawˆ yan leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ chi G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh G'uiˬsha chiˇ baˬ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyiˉ chehˇ ve, G'uiˬsha suhˉ jeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve maˇ cawˇ, G'uiˬsha te ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui maˇ na leh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a kaˇ-oˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a shiˍ-oˬ le? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma g'aw-oˬ le? Ngaˬ hui na yuˬ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh hpehˇ tehꞈ leh ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te chehˇ shawˍ laˇ? Hpehˇ tehꞈ leh ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te chehˇ shawˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ le. Lawˇ kiˍ yaˇ venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui taˍ nehˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui hpaˍ maˇ ve, yawˇ hui lehˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e yoˬ. Yawˇ hui lehˬ chi hk'e hk'e k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ maˇ peu daꞈ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui hpaˍ maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui yawˆ yan chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ bon laˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh, chaw yaˇ nawˬ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ kaꞈ nawˬ chehˇ maˇ g'a ve, chehˇ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chaw yaˇ nawˬ haꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw leh, chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve. Ha k'aˉ leh gaˬ law Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ hk'a haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo hawˆ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ yaw taˍ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ htawˇ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ keu daꞈ ve hk'e nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ geh cawˬ ve biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve awˬ lawn mawꞈ k'aw shaˉ hkiˆ hk'a biˇ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ.